Hayi, kulungile. Uyazi ukuthi makhosazane nisekhona lapha emuva. Nisekhona makhosazane. Phela makhosazane la ekhaya ngithi hamba ithatha ngithi. Ake nizwe ukuthi kunale ngoma yeyintombi evunywa nje ziyintombi. Hawu qa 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 qa. Qa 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 qa. Hawu qa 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 qa. Sacela ukunge. Ha! Sacela ukunge. Asikho masawu. Li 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 li. Li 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 li. Li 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 li. Li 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 li. Awu qa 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 qa. Ha! Awu qa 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 qa. Awu qa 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 qa. Usukunginyathela. Hey uyanginyathela. Ale ngoma imfuna umuntu othi uyobhalisa impesheni angayithola makunje. Kulungile-ke cha ngokukhethekile wey'ngane zakwethu angidedele enye yeyinsizwa. Kunensizwa engiletha la. Inkinga igama layo linesizulu yazi kube lisingisi ngabe ngisho kahle. Ngabe ngithi liphephendikhula. Kodwa ngifuna ukulanda insizwa. Niyamazi unyawo wozalo. Manini ukuba uyena ko-introducer bezothini-ke.